Le four il a chauffé pendant 20 minutes et il est prêt à être enfourné quoi. Donc il a une pierre de 35 cm pour faire des pizzas d'à peu près 33 cm. Hop. On le fabrique dans un atelier en Provence. C'est un peu chouette. C'est moi qui les fabrique en fait parce que je voulais le proposer à un prix pas trop élevé et le seul moyen pour pouvoir le proposer à ce prix c'était de le fabriquer moi-même. Donc là, hop, la pizza elle cuit assez vite. Elle cuit déjà, elle a déjà un peu brûlé. Mais elle est en train de très bien sortir, ça va être une pizza magnifique. Hop. Je sais pas, il faut que vous regardiez le temps que ça va mettre hein, pour faire. Normalement c'est 60 secondes une bonne pizza napolitaine, 60 à 90 secondes. Hop. Alors j'espère que vous la voyez. C'est compliqué de faire une pizza et de tourner une vidéo. Alors hop, voilà, elle est déjà cuite. Alors voilà, la petite pizza napolitaine, elle est plutôt chouette. Ben, vous voyez en fait, voilà, et dessous elle est cuite à la perfection. Elle est bien tachetée, elle sent super bon. Donc voilà. Alors si vous voulez faire les mêmes pizzas, rendez-vous sur branner.fr pour commander votre four à pizza. On vous donnera un livret, le matériel, les vidéos, les techniques, les secrets pour faire des pizzas de professionnels. Bon, comme vous le voyez, tout le monde sera content avec vos pizzas. Et ce qui est incroyable, c'est que vraiment elles cuisent hyper rapidement en fait. Ça pour le vent, pour voir... Tiens, voilà, comme vous pouvez le voir en fait, une pizza qui cuit en 60 à 90 secondes, elle va être tachetée comme ça. Et ça c'est impossible de mentir. Hein. Donc voilà. A plus.